réomh cháirde agus ráidíre tá anraoime ar an chuide seo áil. Go háirid os gur leabhar le fear leadas baile léamh. An baile ar bes mo dhéad ó hain. Tá feitiún ó Neachtain gur le Labhrás ó Finneadha an leabhar seo. Is go leocht tábhachtach litre agus litríochta I go seairige go Labhrás. Sin tríú glún go dtibhin go scríbneoirí agus commodóirí crothaíocha Labhrás. Ba dhéadú páric learí ó Finneadha agus ó tharla gúlmuid an seo ag iireachtas na Gaeilge agus go dóigh gníoireachtaí go bheith cornaí riada buaic faointe an iireachtas grú meisiid ó héimis go níana deagrásteir fear bhás a dús na bliana seo fear rán éineir I go seairge grú sésin cornaí riada agus céimtóran is mó a luitir le meitiigh níana deagrásteir ná bódaí níon locháin agus ba deadú Labhrás a chumtóran sin. Agus tá chuid filiochta sin I bhfuidim leabhar. Tá ábhar le beirt ioncail le Labhrás Feirste freisin. Learí fóric learí átar ó bhaile go baile óna feáin agus go míon muid a breanúir go minic agus anú scríb an talamh Garó Denver leabhar an tábhachtach faoi híthar learí chumá sé an síl ó máistir. Agus anú tá cór learíán ioncail Labhrás agus go bhfuil cruasa filiochta Feirste ag siúd agus go bhfuil gearcéalta Feirste aige. Agus anú ní had an chéad uair muid I seoladh ábhar le Labhrás hain. Tháinig eistearúchan an bhrá ó ábhar Gearmáinise agus Frankise Mhaith as ar líocht gorta agus templóirí. Tháinig cruasach gearcéalta I bíta Mhaith in sa mbliain 15 agus go dtibhin hain leabhar sin trágantaíl bhíoh me se I mo bhúntaid agus bhí me I plé le ábhar céimithe, fáchéimithe Gaeilge a líomhreach agus bhí an leabhar sin ar a gúrsain cúpla bliain mar ábhar bhreis létháideachta go na micléin. Is leabhar a haine go mór lob agus rud a haine go mór lob san agus líne ná go rá leagan clos go rá clos leabhar ar fáil freisin agus chua sé sin a bhaim go mór ar roioine freisin. So, I neamh mar sin tabhaid an seo leis an saothar álann seo le Labhrás I cheoladh. Agus sulla mocha mé ra sílim gur cheartar rá freisin go mín dráid le Labhrás a cuma filiochta agus páric agus tásúlam na fada go bheice muid leabhar ó páric. So feicim gur cheart góin an tradiisiún agus an dúchas agus an éireach láidir litríochta sin I méon tealach bháin I go seairge I chealúra in seo inniu freisin nar lágadíisip agus bei tileagaí I tíocht. Ach grahí an léinneamh ná ceasa chuit. Agus I chéadrúd gur fiú rá chá hálainn agus tá sé mar leabhar. Dar nuaí éó chuide go bhfuil sé sa trá chéanna le saibh agus deirdre cuma álainn ar fiúháin mar amachtaoine á léamhró minic rud nach tarlú ar nuaí go hálainn breanúir a bheith na hí in sin ar I leabhar cafe nó ar a mádaín cafe nó ar I leabhar gáin. Ach seod leabhar bhfuil léráidí íomhaine iontab le mo glachlainn agus créidim go bhfuil in seo linn tróna agus tá an áilte rút agus tréaslainn mud be híthar leat. Is mór a sport go dó na léráidí tá sa leabhar seo agus cuireann siad go mór le tainmh an scéal. Céir tá an seo? Well, cé bhéad síoladh go gut? Well, deirtar linn go bhfuil ní gcín go héalta ag go gut. So cé bhéad scéalaí atá seo? Ní gcín go scéalta a bhhainans le
achtrú cinúnacha ó hálins go chud nó go chuid fúinetáid sin í an máchas cosúil. Mar chun me ceiste an núdar agus dúirt se bhfuil cad ceapan tú héine bháire. Bé an cud céanna atá ón fáca me fúda. Ach an rud in chéad a hesan sa machchan seo an stíl gunta atá ón. Tá sé tá na habartí chofuinte san na scéalta seo agus tá an chaint chusefar an. Ach ní éiríonn tú ag puinte a bit go bhfuil Labhrás is sprúí le nó i ggéireamh bheith Spáint chuin an bháisteachta tá ag ar an Gaeilge, mar tá sé sin le feiceáil go silear. Ach feiceú éiríonn tú go bhfuil sé sprúí le focla, agus go bhfuil sé bain taine was na focla, agus tá nachanaí cainte áile fitte fuite rud téex ar fad, agus rud eile táthar bheith taine bh faoi freisin tar neart mar a bheith seanráite sa chuí, agus scatí bhí mar alim hain, lesúr chum sé sin, nó bhfuil sé sin sa gráint. Chun mé ceisisin ar freisin agus túis céim feagra? Céad ceapan tú héin bháile. Ach, rud bháin i ddéireann faoi ná go bhhétaí Incheann go na scéalta seo a úsáid mar eismláirí gon dá scríbneoireacht. Gur timpléad tá ionta bhchaidíre go cechaí le gearscéal má fuinte scríb. Tá túsmealtach agus mar bhfuil get in dhéire, agus céir eile bheith chuit in éon scéal. Tá me gael gól bríní begisce. Éiríonn tú sa scéal seo go bhfuil an cud stroke na cuid, go bhfuil an cud agus an duine ar roint an spáis seo le na chéile. Agus is trí thúla an chuid ecin muid an scéal seo. Ach bíonn sé a caint ar na dé chosaí, nó locht na mróg, agus éiríonn muid céhiad sin. Agus cé go bhfuil sain gur scéal fin gutha seo, wel, ní raibh se anáda i tíochtasteach ar scéal gus hí me gur bhún cut mé héin, nó gur duine i bhí sa gut, mar teagan na persan le chéile choálainn agus chohéasca sin in san leabhar. Tá na henim na chuí fiúháin go hálainn, an casan muid leis an tam cud agus an tam buí, go leis go an tam buí agus an tam buí. Tá ua pangadán an úsiniad sleachta léin, tá mungán méimúil an, tá miscín mescín an, tá patar chután, tá síchut, tá óg chután chun óg fear chut, castar fiúháin feordaí fósaílinn ar leanach tríocha cuaig agus bhhaile me seo léamh mar cheap haine sé go mór lom. Meiscin na fola i dtéir feordaí fósaí mar hangaríomh leis bheoil ach a chreid go bás sa maine agus an trán bog. So tá glasránaí is léir i measc na gut freisin. Agus nuetar freisin an páras piscínach linn. Agus is dói go bin an áit a bhfuil tríal ís na gut nuair a hagan steire nuair a hain siad beidir ag an 10 síl áirid sin. Mar a dúirt me tá duine agus an cut sa spás céanna in san leabhar seo, agus díontar tagartaí ar bhealach an 10 ó sin, mar thumpla ag leanach a híine cluisin muid bíad daolar na daoine á dhéana sin mé héin na gúnaí agus an cut a fáil locht ar a duine déana. Ar leanach a 16 fan go bheice me in seo ceirte faoi bhín cut breanú hart ar sa Máile Mór, ó bhí díos go leiscead. Ina heasa ag don an chrín gon chud, níor éit sé gan ionta sa dhéana gon chránas is dearnaí
seo ag duine. Bhí dís go siaraí tógeal I dtíana agus a crothú, tithe móra go ghriam chéile, páláis agus rudaí gan chial nús a chrín seo. I dís cud atá rudaí faoi deara an síla tá háartid. Leannach I tríocha hocht fecin muid an chuí nach mílan duine roias scataí leis a gud. Agus an cud I géisteach le daoine háirtímpalaid ó cuasaí fellime bhí geistin seo gá chuile ocail fial agus cuionchaint acab ina gaint roianaí mar a thugtar réid a trácht a luidín. Má ba yes bhríarach an neamhhéiniad agus an nínt an díri a neach nua bhrethe, níor stop sé sin I blegeardín beg mantach ó specha chois a hort gon chut, agus chuirí drí chasa san léir a machad doras an tráid futí. So níor cáhrá yes leis a gut sin. Fecin muid leannach cearcha cúig áit go níantar chur síos a staire. Agus a chuí I dteann nó duine suas síos a staire agus a cut síos suas a staire. Baisteach leis a gúnaí go mo dheacra I hiocht a nuas stairí seo na nuine náháil suas. Ní ras aige ar be málacht de chuite nó asarlaich na nuine ach bhíon bealach an nuas I gúnaí achrannach. Is ríist an cut agus an duine tíomh le tíomh go héasca go nádarach go deas in san leabhar seo. Éiríonn leis cuasaí na timplachta a chuireann ar láthir bhealach deas ré freisin. Tá má bhreanaíonn muid leannach fiche sa ceir feiceann an gúil chuir síos an deas in sin timplacht mar deire. Déir gramilcin ceann duine gona cuid, gur yes an tam seo bliana bála cúra bhláchan na grán I líon na néir. Crún an mín na meach a ggóir ceúr le ceúr na néan. Bhí plásar gin deas a dúrú fin gránúil a lár a gáraí bhétaí bollag le giréine dionán ribhnóin, agus choirísteach fin scá le deas an tróna. Na hálainne sin, agus spegnach naíonn mutéin I láir sa gur síos sin atá simplí bhealach bháin a charbheith naite bhealach eile. Níl sam ceann ad a cha Labhrás I breanú chuit, nó a tuairt áard chuit, ná a ggéará ála má cechaí an numprín chuití tain. Tá sam go te go mór sa bhaisin inis daoine chuir peictiúlaí chá goid cut ag chéile, níl sam bhfuil cut ag Labhrás a héin fiúháin. Tá neart samplaí sa leabhar áit go níontar chur síos a gut agus cechaí réitíonn sé héin nó dain sé faoi tascan í áirid atá leacaí mac ó héin agus ní fearr sampla léirecha sin ná a ghailch fada le leannach tríocha sa dó agus tá písán deasan sin feicearm. Daar is sé nuil a borra ríist in na chuisle, a chuisle is sprága in échaí, a chud féchaí ag fárscrab a chuirp, agus chud scábhóg a líona le héirsáile feamaineach na bóchna. Ná haire go léim nó go ducatú léim, hiag sin is an leará sin. Hárann sé chud cosaisteach faoi, rála go ciún cuaramach ar a bhollag agus chud a chosadacha. Níor chorann téan. Thug sé álaach ó héin nó go gláanna sé réirilicán as chleigin, agus nuair a gláán, daar is sé hir a móra ribble. An crabeg sin, an dinglis, an intinach chur héin atá máil dear an chuit. Gwaili orda agus chleigin síos. Fís a go dírithe pécacha ina golog in aon I gcuiche. An choró díisiúil agus an tún le talla. Chua sé cruma leis chun cín, céim céim, lapa ní lapa, áirlach ar áirlach, cos ní chéile faoi dhéin an éin. Na féintach chur sí sin agus an cut a fear ar an éin. Jou sib
neart samplaí go dáiscríbhneoireacht agus go ordú cruí agus meanama sa scéal seo. Na scéalta seo tá siad fellúnach gon ile ísgrúpa. Agus mar bhí mar rá le Labhrás chum héin bhí sé sása gon túla bheith á léamh a bhí me chluisteáil mar chluais freisin. Agus ní minic a tharlaíonn sé sin le scríbhneoireacht ach tharlaíonn sé na bhíonn scríbhneoireacht ann. Nis rud álainn eile a bhaineann leis a leabhar se ná go bhfuil bán nó is dói medros nórain détarrán nó órán innéire dáin se na críocha dearmacha. Agus is dói go bhétá rá gur sos be aisnéis atá an nó chur síos híal an chuitetá seo. Agus fáca me fú péin a bheith á léamh le go maise pléisiúras a caihan a rud amháin a hairinte seo a heine go mórlam. Cechaí laudan na cut nó cechaí feicearin laudan sa cut. Cead a dhéann sa cut. Miau sa dói, go bin freagra a chain. Go nes gael, wel, tá go leor cinalachaí miaunaí sa scéal sa dáin seo. Tá miau an dús a fannig na chhuileann díáha I tíocht breis scipaí ina dhé. Tá an míomhrón áháin, tá míhí áháin, tá mísceáháin, tá míáh éagóra an, tá mí mé colpa áh an, tá mí scóla áh an, tá mí uisce áh an, tá mí fian áh an, tá go dtíhann héin agus ag dhéire fad láistir míáh éaga má dhearg éachtaí, míáh an bhí á siaraí, míáh mo bhréag agus mo bhéasa, míáh mo ghuiir fian séirí. A cáil sé gail. Le meabhfuil chráitin chuit doscail na gataí péirlacha. Láir an nuamh chut mac chut prin. Níl mo chóta ídí fós, lictar isteacha. Agus tá an leabhar seo le ligan isteach I measc na leabhra is tainehí in méire se bara a seo go cheanna bhád. Nar lagadéo a Labhrás is ionta go deo go bhfuil an leabhar seo an banna éirid sin daoine tainehas. Agus níl tad is fearr a déalachúin is ná Labhrás féin a chluisteáil I léamh chuide go leabhar seo. Ach fuagraim an leabhar seo seolta. Ní chuine me bhhaid na seach léim mé pí be go hána go réaró a mai dhéana agus cenaite dosa mu decha go túús. Ní léimmen scéal ar fad mar bhí trisinaria. Tart. Bhí rón go bhaine teige, rón gan tíhuiste, rón gan teas lár a tára. Iad héinsa go fataí go dtí síos tin mhór an amsir go brálach. Chanig me háú. Thug sé chúl gon tealach as macha doras leis. Fuarú hí na swaid. Deachn deas isci I déta te leib síala na hanga. Isci finúar, fírisci, an srá millis glas an glasir. Sinna bhí bhaid, sinna ran na swaid. Ní deise deach leis a gut na isci, ga dúra góa. Siar leis a garí fu dhéananig leis a gira, Bhí leisceir a gáil ar bhar a chláineo, I teas. Bheach nimar gan trús a léim sin ó stompa chrainn darach go dtín chlachín birach le heis fiar a gheata. Siar le hiochttar fáil agus síimnis stifuin scáil I ddéireach tambaí fada. Sín a gut. Siar leis mar sin le hiochttar fáil. Má bhí scáige ní an ghlaia, má go ráias a bhí se. Ach mar sin héin, le leiscin an líine agus go chealbaíoch ar hála, bhí scá rónaige, neantógaí agus triseachai. Ní hín trise smeasa go fu sin patenta. Tá sí deilig nach cínte,
Ach le beg an cuaram is féidir siúl fú nó lena tíomh. Ní bhíon na tomaríomh chud lúsin nach féidir de bhealach íon an. A bháin an uair sin an éal an bhuíoighaid. Trahúil gur béis sin na téanúid a fuirtir sé ceannas feabhrais. Imach leat gur réir de chaise na statú ceart. Ní mar sin go neantóid muise, go háirid de tam se bliana, tú sa tára. Mar sin tára fósa san aibreán. Ach tá teasa tára. Ní na deag níbanta sin fásta an áirt fós. Bei tamil leile fós sal main gas láidir go leor le brú leatíh le dhólainn gan beanadar. Siad na deag bheag go húpláilte tanna seo. Na cíneoga bhí sa fear amach bhí chóram a chuid. Ní lici sé nearmad a chéad lá ar go neantógin málaí machar. Ní ránach stóca chógan nuairúd. Lán go hé. Fis na hiidir níige. War sé chuní na láirmhe, bhí sé lán chinti nach gíneachtáda ní smóir. Le híochttar fáil a chu sé lá sin freisin. Gus ní gur a fenúir a bhí sé láisiúd, ach a gur a teachta níar a dúid a go tíbeag tí nedmhóir. Breanúir a trí fálach laihí sé, nar a cheann sé sír tiile fan grán ar a wathe. Bégan hósan bag go freisin, agus binanúir a leisci neanta Paul a hóna. Míáw agus bhíon fáláir feici agus a leidir a scólta. Tún scóltaí bhí ó chuir. Idir ghlachach mu deag sinna. Gur maigad a gara agus míle fáilte róla go léir an seo. Tróna nniuta muid genú ceúra chud scríbhnearí leor brach agus na síthar sacu agus lommaniu mar a dúirt darach a héin, tá colm, tá antan agus tá Máire an seo agus bé muid a caint fan na leorthaí ionta tá scrífa acu fiche atá scrífa le girid ag colm éana cá atá scrífa ag antain agus an sin an garda cósta agus raic leor do dhéagarí tá scrífa ag an Máire an sin. So, go dtíar le túsa chuir le rudaí just iar mar an túra go beidir just te dú a megan facail, Cé dé faoi atá bhar go leorthaí? Well, an tuair scéal fithe is leabhar is dócha défharrá atá site in éireann nach raibh riamhán éireann faoi chuin deachtóra. So sin an cuin ceap agus ach an nósar sin tá scéal túir is dócha agus beidir gur scéal grá défharrá agus cons mar a láh seáin an túir sin asil faoi rémas deachtóra. Anton? Scéal faoi dhéagár éana ó cara, agus tá sé cinnal ar an nimel níl cartige, níl saolhhaile róhanna, tugann muir na scala éana cáir mar cinnal lefanim. Agus mar a ddéirim tá sé bheith an carte ach nach go dtíire hána tiag fearhan na scala fearóg Simón, atá ionta simúil, ionta difriúil leis na páistí eile, agus iontas na líntas tá sé gurí bheith mór le éana. Agus tá éana ionta sásta faoi seo, tá preis le díal mar tógu Simón ag an alcoltas creidimh, agus heilú é le daoine bhálú isteach an sa choltas. Agus dar le éana go bhfuil fear seo tairiscint cartas ach an éidir tá rodel ar fad a tairiscint aige. So, éan an caidir a bhín tá casta mar díireach nar a chur an éana sin sa choltas seo, tá Simón a cailú, tá sé a cailú creidimh an sa rud ar fad. So, is scéal caidirmh, scéal cartas atá an tharaíon rodile stáithe, an wasí fíor cartas idir an bheirt seo an anion an bhrú atá ara. Is Máire? Se is srán mar dúirt darach atá seo an chéad leabhar an gáda cósta
Is dégoríad seo tá na gcónaí Ilan, is Ilánaí iad seachas tíine a haindisteach agus go mín achtriach Ilan mar hálín go minic in san fiction agus tá siad san na breanú cinál na breanú amach agus tá siad breanú go minic ar na sraintéirí mar thugam muide arab na cuairtéirí a hagan agus is cinál drábhaile iad sin ar bhealach. Sa géad leabhar an sin tá siad hartar cheir bliana déag, chuaigh bliana déag an trí character Catriona agus accorda fanan muid leob riad an trí leabhar. Agus bhí sé sin nuair me cínte faoi sin mar aber sa géad leabhar ní siad ach cheir bliana déag agus dói. Sa tríú leabhar bei siad 8 bliana déag tá siad duna na háirteiste réiteach le tuairt faoin síl mór. Tá siad a feiceáil an Ilan ar bhealach nach bhacha siad nar a bhí siad níos óige. Agus na feibanní tá acab sa leabhar seo nó na ceisteanní na rudí tá le réiteach acab is dói go mainan siad níos mó le na síl persanta héin agus leob héin mar roiine. Is na leabhar eile is sé an síl is rudí tá tarlú sa bobbal an nachhuid méidir de lóbhaint acab héin leob a chfuil síach a banta tas na chéad dá leabhar. Níor hála me gomach, níor hiige me gur sé geiste dárach gomach trí leabhar sa stráise. Scríb me an chéad leabhar agus dúirs me dói go bhfuil chuilegan an an leabhar bháin scríb. Agus bhín scéal amach leigean agus tháinig sé cinál éasca maiall go ra. Bhín scéal amach leigean le fada i me éireachta dráma dhéana asú bháin le bhí me móna choiste saoire. Agus sin dúirs me le méí bhín se ráhá mar chráma. Agus go leabhar bhachan agus go bin sin agus an sin tháinig an fáilte thuir aráis agus dúirte go bhailis gur srá bhachan so támuid ag an tríú leabhar inis an tainimiid ar an tríú leabhar ná cé leisú sort tuice muid na Gaeltachta an legan cainte tá Catriona ar ceistú héin faoi cehí héin. Tarlíonn rudaí bhaineann le sinnas agus tiit amach le cárde agus go leor rudaí mar sin sa tríú leabhar beidir go sé beag anín doracha nó níos níl se chus blódrach. Well bhí chéad leabhar freisin hála tragúirt sa géad leabhar chumá. So sin é tá mar a dúirt sin mar dúirann sin ar báil tá me gobar ar uaircéal go chuoine na fásta mar léim sin túfás me héin ach bí me léamh dearnach san éonar a bhí me an tursach agus is málam rudaí nachhfuil rá chasta agus beidir nach háart litríocht éiad má tá léidir go rudan go minic ach ar son síchan símnas éalú an síl sinna chuí léimse chudhá an am agus na leabhar béarla i léim a mín in neamach tálaú anta agus san neamach character anta tá rá chosú le chéal agus go mí me gairí meas go atrúd chuirsead cantalarm so gheall me nach gréifan éon rud mar sin ag an am céine creidim go féidir le mata gaelge go agus ruham leis an gaelge go féidir gaelge wa scríomh gan a bheith dana ní éon bhirtí nó cain mé agus ní bhéin an dhéanaar sin ní cheapan gur gá bheith tuairt seanachla atá imí as le céad blian eis nátá mar sin nachtíach an náchaint an gnáhíal atá ag na daine. So baine na leabhar seo le ben Feirste nó ní sinne agus níl éonhhaint amsa leis a character seo. Tá sí síl inis le héin tá sí cinna ar hééis scar an na fear céile agus tá sí galing le le síl nó agus níl sí sásta cos le éon chinál seafót ná tá mar sin níos mó sinné. Gur mai agat a bhhaire. Anton tá sé lása agus gur cúpla ceistáirsa faú den leor éana cá. Tá caiil ása Anton is an obair tá deanta agad frí na blianta an réimsí an aistrehan agus an idehis agus na fálsanata agus rudí eile agus tá rubbeid fiction scríomh agat fásta is ceann am rubbal in éon agus taobh sin látha agus rudí mar sin. A creidir mar seo an chéad uaircéal is scríú tú a bhí dírithe ar dhéagóirí go sonra. Agus a chéiste go máirt ná cé thugart tóirt fin genre sin agus cé na dúchlann a bhaithí tú agus tú ag díúisteach an genre sin.
Díre ar a bhhairte Francis a cinna lunnear thart fad í ceann. Ní chairte a dheagad na taf líomh lúan. Ach, tá ceart agad Francis be ceartú bheith scríomháin níos mó fiction agus sin tá sé rinse gom díire bhis techar sin. An áis de danig sé seo, bhí de cantir maidín bhí ócaidig imram cé a léthú leor, agus bhí ancoid cante faoi barní sa waragú agus genre beidir nachró freistal mar be ceartaí anhaú. Agus dus hála sé gur buinte gom le sráid leorthaí scoile ar in Ceas an seo san sé chumba. Agus bhí leoran agus rinne amach go uaircéil de gáí an ngach leor. So rana muid nóín le mar sár leor sa chéad leor. Agus an darna leoran sin, bhí muid a lárig scéalaigh an beidir a mó gasar, a mó buchalaí luite an agus beidir go mó ní gach charactar sa scéal, ní chaithí gach charactar sa scéal bhéna ina gasar, ach go mó cinnal saoil na bhar óg cinnal i gceist in sa leor. É bheith réalaíoch agus é bheith díirithe ar dhéagaí, agus ní hocail thart ar cheanar bí. Just ní ró se an, bhí scéalta achtraíarta an, agus bhí scéalta cinnal fantasíarta an agus rudí mar sin. So, dí ar an gur sin go ddéire an téan chúis ar scríma, ach le lindú bheith scríú teigúdú go me cinnal le líonú barna, gróga le cinnal leor mar seo a bheith ag ddíirú ar héimi, ar chartas, ar neamhsplachas chumáid mar caithí éana agus caithí chara Símon, caithí sé cinnal saoirse bhaintteach fáilte go na daoine seo brú teagiscarú agus caithí sé san amála chéine am siú sa téal. So, dúirt an Joháin am gur uaircéil daoine fasta do dhéagóirí atá. Agus bhí dúlagan sa chuirsí sin mar sin ar bhealach an rud a bhí me geirí a bhaintteach. So na dúsbain is stáilm an dúsbain is mó beidir na bhfuil tá Chultúrlann gan uras a go cathú ar gasríomh nóir géige beidir an lehanach a líonúil de coracáid agus le gach seanachil is deise na chéile mar atá réite ag marin seo. So bhí arm cinál smarta chuineal arm héanaan sin. Agus is stáilid gan seanamóí anú dá, gan cinál ceacht moralta anú dá, mar sílim go bhfuil go bíon tuiscint ionta mai ag léthirí ága nar a tí siad a líhéid sin aithníonn siad é agus ní bhíon dúlach go bhfuil. Agus an plotta atá néana cháirn sin na antain is plotta as an gré atá féidir mar ré. Áte dag an déagaróg bhí chonachar an cultus religiún seo. Cadás a hannig an inspirid de sin nó ró bí tú caintear an champel agus an bonithór agus an ceartathór agus daoine mar sin. Ró agriacht de hinna bí de insin L. Ron Hubbard na Opus Dei na cid bí acu seo an de insin agad na mar inspiráide agad. Well, actually, hála sé go dearma eisir hanar son, the Scientologist aglis na hólaíarta mar is far áitnaru. Da hasna ní rósa gom céhí agam de chanig an drán seo agwalm agus dúirteid ó tu geirí seo eisirú agus, darlang gan eisir hain nach is cinna tegus moralta aglis na hólaíarta bhí an is casú. But anyway, ní sin a bhí an ar min sin go dtíire, coppla rud eisli bhí chasma le fear den iad an phobal protestúnach an seo, agus tá sé níos bhfuil flaitios ar mar agur cultas creidimh an sa chéal cáitianta den acur sin atá an, but pobl protestúnach tá an rion ar fad. Agus hála gur fearóginn de dathúil atá agus pásantar geasaige agus dúrú leis daoine a hort leis, daoine a bhhealúiste. Agus is stáilm fiúháin agus cultis creidimh agáil san áibh, hála sé dúin go léir go róid i gcoideachta beidir agus bhí smuointe ar le, bhí dearcú saoil ar le a measc na coideachta sin, agus is anú a bhín dainnear bí é chiistú nó lí mar hampla ar bhí sin i dhéagár bhí mar páirteach an agrií tóisialach i gúil rahan, go brí gurí an réhleid a chur sa túúil i meala chuil rahan rud.
rudí bhí sihir Sisyphus má bhí a léidir íomhan agus is go bhfuil san am háin se mar bhheach ag an sin, mar bhí má ág agus bhí é géinte, agus bhí dúla go maislí go ró daoine háartar a bhí ligar in agan lom agus chaithmuid a go deama a lí go gurte chéile agus níró ceistú na níró gar bhí le go séir smuinteart. So was stáilm sin te go leir í gceistin sa dúrscéil seo fasta is dá go fast a níos san, agus fasan éine a níos agus tuigann se nach leor sin gaithí se seaú ar a chas a héin. Agus rud a háin go mór am antan fin leor na chéimi a líocha a bhíon agus hagarte do chuideachúin sin ag atáise an cevías, an cardis, an tíirse mar héma léidir an seo agus ar nóithe gra teilí le Jennifer éana an sin. An sílan tú go bhir se táhata díúiste ar na mór héimi sin an litríocht na nág. Sílam just go darlann se go nádra agus níl bailach chartar na réire, ach gan mar a denim sean mór dhéanú dá na ceacht móralta dhéanú dá mar stáilm ní éartha léthirí óga ó chur ógaras ar bhánach ní sé fartíine sin dá bheith seanna mar art lo. Dúirt luimman sin gur beirt gasúr na príomh charachtar ach tá chalíníonn sa leor agus tá rólínta táhairta acu Jennifer éana brídín. Is sé cinnal atá geirí é a hábháil is a geirí a cinnal uascailt agus lena leanaí se an coltas creidiú seo. So, tá am ra lárnach an sa leor fasta tá cadínága eile anna bhfuil dúrlaigh éana intí ach níl se le éonmúní an caidir bh bhainú léthe caidirh cinnal ceart síann se clasúla a hí ar bhealach agus í héna bheh se a rud seo. So tá ceachtain le fólam as tásúlagam go bhfuil se céil chúise go leor agus nach bhfuil an ghiré mhóralta sin scrífa i mlach litrithe móra dearga agus go bhfuil gur trídin scéala ar instar méidin. Se. Agus beidir i chéisiar na hen sin antain, cé déon teachtere a bóid lása go dóchu daoine ágan sin ón leor seo? Is stáid a bheith neamh bleach agus gan géalú. But tá go rud a dúirt seo sa migréana, barlam a bheith cána bheith ceangailte. Ar bhealach is insint ar an nácainte sin atá éana cá. Go bre, maithu. Agus tu go thugad sanna se chalam táithne áirsa mar gearcéalaí comasa agus a chud is módan a rudí a scrífa go dtí seo gearcéalta bhíon agus creidim be seo an chéad uair scéal atá scrífagad. Cé déanana dúchlanna bhí agad agus tú a tuairt fin genre uair seo agus ar chudí disciplín na gearcéalaíochta leat nuair a bhí tú tuairt fin uair scéal? Beghúdáin é cinnte mar chud cín áireachta agus mé cleachtathe ar scéal beidir 4,500 go méid focail antú agus é sin a híine amach an sa is dúdáin a bhí an cinnte ach is dúdáin é a chuig mé dahiar agus de rémar a chuig mé dahiar bhain is tanna bhas. Tá mé is tócha tá orsiad brethir le scrífa go féin. Tuige tú caafar is tócha an scéala híine amach agus más mála faoi mar déach is féin ar é líana le beagán seaachóid ar uirih mar sin an saoil mar banan agus an gearcéal Tá disciplín I buint leis cinnte gan an scín or bheith becht agus so ar uirih sa séthar fada seo bhí amantá nuair bhíos I ggéirigh beidir an beachta sin a chur a bhain a chahann sé an freisin
an séirse béidir atá ag duine tá bhí cead machine gan déadhrá péad agus béidir go bhfuil an íana sé sin ar an scéal taringí meisteach ó am go chéile. Seaphóid agsúla ruí nachbuin le hábhar an éachar tá duine ag gna géirigh is fearras ama a chrathú agus níl bon á bar leis. Bunas tainna bhas béidir chuir sé le líana bhaachtal meach máin agus buna sprías ag an an céanna. Agus tá leor seo fiche tá sé sin gur luú tú héna ag atáise tá sé site in de stjópach mas maile cineal eile a rihan cóthráhar leis an éire tá arálas a gin agus mar a dúirt tú héin éire atá bhí smacht deachtarachta agus deachtarachta tá brúdúil go mhaith ag ammaní. Tá an genre sin tá sé caitianta go mhaith agus tá sé feici go mhaith a gin in uaircéalta Béarla agus ar nóithe ar a telefís agus na scannain mhór agus mar sin de níl mar an dá le tríad na Gaeilge go fáil. Ro sé deacaráirt an éire sin a haulú sa a hasí tú scríal. Agus go dé ná fansí inspiréide beidir ón litríad a bhí agad ní bhain an litrid beidir ón fíorsíl, beidir go rudí an sníor híal fásta a bhí mar cinnal fansí inspiréide deit. Ní dóim greibh sé ráheachar gom an saoil átéarnach distóipach seo haulú tá sé site siar san nómatá caite beidir an déimlíon idir 1969 agus 1970 agus is tócha bhí sa saoilú an saoil gan trácht néchar ar rémas an deachdóra seo. Bhí sa saoilú an saoil mar cheap mé a bheith sé beidir bhís féin ógamach bhís hart gnóm. So is tócha an cuincheap a bhí gom ná saoil cho normáilta cho gnáhéil a chrathú ach an sin mar a deir tú tá lámh an deachdóir taobh de gachéanú agus é gaman tá lámh sin brúdúil go má. Ach is tócha an bon friúnsabal ná an saoil mar lean an saoil a roigh agus fiúin san saoil saolaíoch seo lean an saoil a roigh tit an daoine an rá agus tit an daoine a bheirigh lena chéile. So bin is tócha an chéad chéim an saoil sin a haulú gan smaoinemh an éachar ar an deachdóir ach ar nói. Beidir uaireanta is ar an imil a bhreatar lámh an deachdóra sa scéal agus beidir gur mar sin is fearr freisin seach a sé a bheith os córantíal ach tá an lámh sin ón gan áras. Agus ó thaobh na hinspráide well tá réan leathan mar deir 1984 ábhfuil gan áras is tócha agus is an scéal agus aine léach níiad faoach gan a bheith tóca leis. Taithníonn scéalta fictionálaíoch Philip K. Dick liam agus bhí scéal cáiliúla go féin The Man in the High Castle agus a ríise sais America faoi chócht cad a thárlócht dá mráide gur móthach na Gearmánaigh agus na Seapánaigh an darachóga agus sin an céad céim a choríis is iad na charachtar ceapan in san scéal sin is iad sin a hamáin an scéal seachas an cúra sin. A choríis is tócha agus in éon beidir gur néon tócha aine cín orpa as tócha an rud a stragan mis sé is tócha ná na féidirachtaí a haulú cad a thárlóch
Darloch an rud seo cad hit in us, cad hiúch a chas. Agus a chalam smuintúr an leor ríist nuair a hasíonn an leor tan deachtar a don, agus ní deir tú marin an san leor faoin dóir Harlaí se. Ní deir tú marin faoi an dóir hasí an deachtarat. Agus ar bhalla níl sé an táhata, níl sé táhata Haribí don flata. Ach, nes is a rís tugann tú cinneal nodanna baga cryptica dúin, tugann tú dátaí dúin, agus anamnacha ar mhaithre, agus rudí den cinneal sin ceúrá. Glacham leis gur na nídeag fihidí dearing ón na clúna baga sin, na leidirna baga sin, gur hart fan am sin. An ró sé ibrí amachagata de inchin hain blianta luathe an dhéanara. Rós agad sa céimar a hasíonn deachtar aite? Íúil stocha go an ceartta go tá sé le tuiscint gur haus gur sios na fihidí is stocha a tháinig an fearse I gceannas na tíre agus ní luúte conas agus níl sé táchtach beidir conas ach sé bhfuil tá, I mean, níor bhaile méine nuaon glúisiúta bhas luach is féric I gur hí neart generáil hartípel in na fihidí lua agus I mean seo daoine is léachraí a stoch stair na tíre agus níl an begéirigh níl an generáil seo gamsa bonthir faoi le bhí ceartta méid sin ach is tócha an cuinceap a bhí anó a bhí a gom ná cad a tharlóch dá darlóch sé agus tarlaíonn sé feiceann míad go léir an san saoil tágaí inniuh nuair a chclacann duine seileamh ar an cócht. Is féidir leis an cócht sin tú a bhile so bin an bonsmuoineh Feirste stocha. Agus tú caintear cuachtain sin, an dheartha gur uair gra é seo ná an trachtaracht ar chuirsaí cuachta é? Sin is simúil agus sochfuil an dá a dom an caidir persanta idir trúr daine thar saoire a bháin gorcaig ach an faoi mar imríonn an cócht a teanchar artha trúr. Is tócha mar hagan an dá rud sin le céile an caidir persanta agus an cócht seachtrach péidir agus na hiarmhartaí a hagan dá bhar san is fictionig an áras ach de feiceann míad léir an sa saoil hartíplaring gur féidir go mbíonn droch hiarmhartaí ag an ggócht ar an duine agus ar a chaidirh. Gur Máire chalam. Máire ra má thugad san is, nuair a bhí an Garda Costa agus rácha léamh go mbun sin sé rud a tháinig isteach amaintin ná na clásicí sin a bhí ag Enid Blyton, cinneal an Famous Five, Secret Seven, grúpa déagarí ága na daoine ágas idir ag irí misteir de cinneal chat a réite an sin. So, cé na húdar a chuí a bheith mársa nuair a bhí tú ag irí a níos agus ar immer sé den tionachar ar na leorthaí seo tá scríomh agatsa? Is dóigh go dtí pointe, is fearíor nach níl fion erid go na leabhar agus a ghéal Enid Blyton a bhein héananas muintir bhí scallaí i dtena go má. Is dóigh bhí me tá sin in anna Enid Blytons ach léamh go leor gan sort sin agus well sin rud a bhreaime mar lo na hanana gur gasúr nó buchlís cailíní óga ón tíormhór a galisteach go dtí Oileán legamach
achtraí acab an Ileán, ach níor as an Ileán iad, agus ceap an fiúan ó Ceas Ní Neachtain, sa bhí Lady Singh, agus a dhéine se bhí siad a gail ag na Ileán, a tuairt cinál breithiúnas na Ileán mas málaat, agus an sin gin chuirsí sin ach níor as níor agus fréomhacha in san Ileán. Cheap me go cheartm scríb faoi riine óg a bhí ina gcónaí Ileán agus go binne an Ceas a bhí acab. Agus istói siad na feibanna céanna is cuma tú de chonaí an áit álan in éartha na héireann Ileán nó gahar. Bei na feibanna céanna, bei na Ceas céanna, bei na Caidirh céanna, agus aber rian scéal tá an príomh character Caitríona agus tá sí cracail se féin ledóg se nar atá sí chead bliana déag, chuig bliana déag. Ach an sin faoin ná a gréithnaí an scéal agus néon se me céir a hálíí nach tá breanaínse gur tháinig forbert se bhealach go méidir ná tháinig an leid se in sna 3 bliana, chead bliana bhí gceist, agus tá sí ceistú go leor a dtíon ar hagann sí ag an tríú ceann. Tharlach an rud céanna nílánach gnáhéal, san leabhar dearnach tá stói go bhfuil béim ar an tábhacht amháin le cárdas, agus tá go leor ceisteanna ag Caitríona faoi céhí héin, tálíonn réint tubaistíán, agus tá sí cinál bréan go héal in Ileán ar sí chatóí leis bhfuil sa bhí ápreic go bes chalóir agus sin tagan nar bhí siad níos óige agus an sin réir chéile tá sí ceistú an chocung agus atá an síl seo agus bhfuil sin rud a bhrean a héin fás níos ar Ileán. Bíon níos móna sin wet ag pointe áirid tá sí 8 agus tá sí réile tuairt faoin Ceas mór. Tá meach an cearú leabhar an agus ní bheith stóig go meach sin na duine fásta breanú siar agus féidir teachtaréis níle sam meach sí teachtaréis go Ceas bhíice. Gur maiad a bhhaire. Agus glacham leis agus seo me sé léo eile na leice an áte bhfuil an dá scéal agus chuidir an tríú scéile a le chat, ghfuil se bunaithe ina siar a gan déana na Gaillimh. Nuair a bhí mar léo beidir go má contrailte an seo, ach nuair a bhí mar léo rácinn sin bhí an plasaí ag teatastethe me intin, tagartí donna clíocha íolcláiche na corachaí agus rudí mar sin, agus bhí me héanana pecúsús beidir gur ina siar a bhí a gceist in sin. Agus tá buíal an na gcónaí nuair a tú is san na siar tú héin agus tú scríb faoi Ileán tá bhfuil anam eile Tá buíal an na gcónaí go má daoine genú ceangaile ar an fíorlainn agus an talan saolia. Agus beidir go meid a feiceáil fíor daoine an go na charactarí agus mar sin de, agus tuigim bím sínta foiithil a bheith scríb ar an mhór mar team go méid rachán sa bháile. Ro sin na ábhar imní de te Harbín ó ro sé de inse a Harbín ar a bhí tú scríb na leorí seo? Well, an Irán ar ire mar an chéadrúd ina mena hard me cinál léirscáil beg gon Ileán seo, agus tá Ileán seo níos móna ina siar mar chaach sé bheith le go dálach rud íán. Agus bhí cinál is cinál meascán idir inis mór agus ina siar an áíre, mar thompla tá dún ar a tíhheile gon Ileán dún an áard nachhfuil in ina siar agus tá áiltricha an nachhfuil in ina siar. Tá an Garda Costa mar a hálíonn sé an clúdach an sin, I bhí mis breanú sa techatógu bhí sé bhí me an stáisiún na Garda Costa eáil agus bhíh scéalta an ar bhí me deog faoi go rá taobh sí go bhheictaí, taobh sí na Garda Costa duine cinn se fuair bás me cepa chuise lábhan na bhás sé méidir agus go rá an a haimhse le feiceáil, agus bhí me breanúach ar a teach sin ach ní forchata an, tá daoine cónaí an is teach ceartta. Ach so tá sé sin an ach an chudealaí níl an áirí agus chur meisteach láthir campála mór agus
mewn sgaelatá níos mó an sgaelatá in is éir. Ní anamach imníarm faoi agus cheap me nach nain faoi is fictione. Tá níos mó imníarm faoin leabhar gan na dtíana fásta go méid dtíana rá céhí sin agus céhí sin agus chana a cuairmach níos cuairmach faoi sin. Agus beidir just gynnar tú tagart na héad ceistile tu go an seáid, is a héad scéal sin an gard a cósa scéal tause atá an, agus an san dara scéal is cinnal scéal fi hasca ára atá wallach agus tá na daoine ága seo ar háir an ára agus mar sinnta. Ró na plotí sin, na scéalta sin bhfuil sin buníthe ar réon ír scéalta as éireann? Níl an áíre tháinig an níléon rud tháinig se sin as cinál as machleigin mar dúirs mé bhí se seo cinál machleigin maiall an ngár de cósta agus bhí me ná na teach sin eáil as me cheomar choileta blianta fadar a marású sinna bhíle feiceáil ag báirchric agus bhí cinál an scéal sin is dói. Ní rá an ceann eile an áíre tháinig se sin. Bhí me cuiinú bhfuil go Iriseoirí bhí rud a cinnte tarlú ag an am sa scéil seo tagan na hiiriseoirí tagan paparazzi isteach san Ián agus tá siad a géirála marcéir tá tarlú agus tá go leor daoine go lehálacha na cameras agus mar sin. So bhí rud a cinnte tarlú ní cuioine man is ciúd a héana in éan ag an am san marrála mé céad a thálach báidir go siad isteach an áit atá beg agus gohfuil áitimín meile daoine bheith caiint agus a cúlchaint chudhá ach níl intil siad mór an gan a daoine an taobh mó cynná túna rudí seo bhfuil sé tá seáráid bheith caiint faoin na cósa na bíoch na nóchlein a caiint faoin na cósa sin mar eile. Agus an áithe codín sin is eile nach tú héin agus codín sin ar a tú géirí síl an eile na léirúin sin. Beidir an ceishearna de sin na seoire, bhí me just is muintú ar a leor agus háin se go mórlam an dóid bhfuil an scéal grá seo a rifríd an dá scéal seo agus tá mar bísla fan amach dé mar a chríithníonn se maithan san tríú leor. Ach sílim se go léirí go hínta maiid is an grá seo go hairíonn san caidrúad ar Caitríona agus Seamus Jim. Léirí tú mion déagarí agus éad géirí grá a amsú agus cinneal bhfuil seangrálum cén dóid bhfuil a gom sóil seangrá. Ar bhaid leat a go nóirchaí ar an leor seo mar na leorthaí seo mar leorthaí grá nó mar leorthaí achtraíochta. Ná beidir a bhairt? Is dói an dárad is dói. Tá sé spéisiú go rúir tú sin mar tá cúpla duine bhí bhfuil an dá leabhar eile léiteach agus sa stíle fástaí dá leis géil so bhí caiinte tú na báilhí céhó na leabhar seo tá sam daoine fásta tá fánacht go bheice siad céad a thárlós agus bíonn siad a gléochorm chulah líon ar cinúir bheits chéad leabhar eile má tá me géirála maicéad a tharla. So ceapan go bhecin daoine chudhá é mar scéal grá. Cheap mis náránach gur sé sin mar chuide gun rud ar fad ach tá gaol an ceangal leis an áit as a dagan siad agus nuair léon tú an trí leabhar áthraonn sé sin an meáin atá ag na daoine óg i dtaobh an áitéin agus náte tógiúid agus muinte réir chéile agus stóid go bhfuil an scéal sin ina rud tábhachtachán. Chum héin níor bheith an rud behabhachtaí éile bheith fearnach ach fuair me éasca tháinig sé nádúracham isteach. Stáid cheartta marrá go dagam ó tagam se ó chuúra gló cainte arsúla an daoine dhéanaan istrán cainteach muid. Agus nar a bhí me scríomh go minic bíon duine cinnte mo chléigean an bíon character a caint. So an rud is éasca a hagad chumsan ná na chórátí agus amantí bí me ceap beidir go deim th fór leis ach sin rud a bhí na chléigean sin chaint agus na rud í dean na daine seachas chusíos ní bhéine an leabhar ar nó scríomh colm mar sin scríomh níl an saolaíocht an le bheith fearnach faoin gnáthíal agus saolaí na rud í déireach na daine agus ar haim siar an agarthireacht ar bí marrálam hain ar níarach si mar sinné. Sin nach éirecha má máid agus bí na chórátí i mar chléigean agus ceapan go buntáiste is sin is dói.
ach ní bhhailm saolaíocht bhean le bheith scríomh rudí an os scríomh thuíal. Rudéile ní bhéine an geabhar scéal tagan an srú agus chameach gácham geabhar siar ceapan gur scéal go le anscéal a baint leis na geabhar scéalta agus bíon éidirm le daine tan an geabhar scéalta scríomh bhain me trí leis cúpla uair agus heparm mar is bhí sé fástaisteach na uair scéal nó nach ráma agus ní bhac me just chunne me leis rud go cleachta mar sinna. Tá is rumbag fi bhrú ama, so irama ar a bheith snáid, so bheith garid leis na freigraíonn seo, so ceist an trúr a go bhanis, chrúhí an trúr a go behunni ínta éfachtach an bhar leorthaí. Antan bhíon ceart a thóir agad hatsin se go mórlam, well, níor hatsin, but hatsin se mar character lam, bhal agus Anna cuma ínta jazz or bhí gotáise, but ní daoine jazz a iad agus an sin ar náithe an bonahór, an fear mistéireach sin sa chulra. Colm bhí donathe agat san generalín an sin agus an bert fixer a bhí aige padí agus éman agus ar náid bhí Martin Hamis agat sa an sin an san scéalrach. Behanníd an chéad sky ag a trúr a go bhain sin. An dóilemh go bhfuil sé Jackar behanna mai a chrúthú agus cén dóid agan se faoi agus mé gurí freigraí giridge faoine seo. Is de loitún na fixers mar hugtúar a padí agus éman agus a rís ar an géiríoch an beidir cheapá gur daine barúda déadfá an amachar feag agus crackfá a bheith go leo, so is a chuí sin beidir gur mé ar a géad a bheith ó déan agus có nádúr agus a bhéting agus ach an sin maríonn sin daoine mar go maríonn nach bhfuil go das. Well, siadm just arcar an nuíart agus chláí tú dearrig le gardaíart atá dalí é freight bhil agus tá gartha a leoré bu daine a déanana go bhfuil tú déag dal th fór. Just prásáilcaid de chuid an wasal Trump is leor sin. Stoi an character seo is cinál tá sé chamáile go beúna cha stoi a bhealach cúil se mó héin tá sé géar brabacha dhéanana tá sé géar saidir sa dhéanana agus tá sé géar bailach scipíléis sin dhéanana ach an fin bín se chu dal mólóga ar roioine eile so tá sé glic ascríanna agus tá neartach ab sin an tá sin tá ainan ar fáidir ar gan bhil fiúin a fáidir sa politirí tal daine sin an. Is feardait. Agus ceistehhaine le rud amhána thug mé fao deara agus a mé leo fríd na leorthaí seo agah ná an chinneal gaeilge a bhíon úsáid agah antan nuair a bhí tusa scríú clí tú go másar a docht leis a chaidean. Colm nuair a bhí tusa scríú bhí cinneal cléanú agad gaeilge na muana úsáid. Agus Máire nuair a bhí tusa scríú go hairithe in san chóir an san dialog bhí tú clí le gaeilge Chonamara agus gaeilge éireann an sin. Cid é mar marúil faoi cheis seo úsáid na ganhaintí, go hairithe nuair a bhfuiln siad le leorthaí don íság a léifar, well, tá súlagin, tíh muoite na Gaelta, tí fásta, a ríist freigar másar gasta, Colm? Nas an féin, níor cheart go méid bach náir ar chaúint ar péad ar ritan go nádúir leis an úidir agus mar déirú agus martá in leabhhaire sa chaintach go háir rinne le réasúna tócha mátá scéal sa sa goéit go méid duine ganúint na dúthaí sin. Is fáid gur scríom an sa stíle sin é Francis mar forma commission leis an leor scríú ó cog, agus is fiú go mór cog a lua ar na hácaidí seo mar ní dáilm beidir go dtigan daoine ar a dhéanann siad do hiú séú na letíarta dá clubban na léarartas na scalana agus a líhiid sin agus commission. So is dáilm gur cinnal text leoris an vintin le lindú bheith scríú. Gur a scríú sa stíl chéarna sa bhéin de méidir scríú text leor scala don stát ó jas. Ní dáilm in dhéanam mar ríiste mar ní hégur chur cág breúir bí arm a martócha i réidir chuil galú nar a bhí mar sin. Ach
Neall bearlam beidir peiliúir a dúchas sa chéil ceanile. Tá sí máirdam sa gestion mar bhí me nar neidecha se ar fe blianta fada. Se an chéad chóir a bhí am le darach faoi seán ar a bhí muid siar blianta scór blianta nisfegna. Caint faoi seo dus ná go rá gantanas ábhar an go chainteoirí go gasúr le gailge churmar áirn nó cinál. Bhí si de léamh leabhra a bhí scríbta ganhaint eile nó bhí scríbta in gailgena leabhar má talid go radán, agus bhí si á deachar mar bhí se bhád ón na ganhaint hain go háirnar bhí si dóg as ganad cinál goil gleachta ocla agus náhaí as ganhaint eile agus sorta lena amach a bhoclór agus cheapmuid go rá beabhar na an gon ábhar seo agus tá sam go persanta go rá go leor gasú gur mar ará léime leabhar agus hiicme ar fáda. Mar bhí muid a cíinú ar a bhála mór gan a bheith an gailge na gailteachta hiiscint ach go dtí go tú ís áid má bhhaineann tú le canhaint ar le níltuach goil gleachta ar na canhaint siad agus ar an gailge eile támáin sin. So ceapan gúil se tábhachtach agus braim se gur arb sinna táid a freistal ach éonúir mí mar caint le máteirí faoine leabhra agus abergúil si dá léamh. Bundach láir nó le léana an áid cinn tealagus chuir a gcónaí an cheist agus déir si dáí ar fáid becha leis agus hiic siad go binaí an ghailge a láirtar in san áit sin. Bheith sé aideach gur chumsa éiscríomh neamhchanúint teile nó neamhchanúint, níos an céir é neamhchanúint, níl sé an ach bheith sé deachar chum mar bíon na cainte mo chléigean tá sam céad a bheith si de rá agus fiúan níos an chuir meisteach focail béarla an teas an siúd sin focail bheith go nádar a chacab sa gain focail ón méarla atá siad a gúsáid agus cinál gailge chur mas malad. Gur maithí go. Bhí me géiste an sin le tuairimí iontaonnta samúil fin trí leor agus ar an dráthúirt an tam a breithaín an seo. Le deirú a chur leis an ácaid bheag seo, beidir just gnéisteimiid le paragraf amháin, paragraf ar a bhéid ó na leorí atá agah. Beidir ó hús an leorann sin a chalam, mas maidle. Éist. In uair bharmh na híthe tá coscéimena le clistáil ar fud a chorachtaí an ospidéal. Cosíocht bharcais agus ar seacharáin. Siar san éir leis ar thóir an bharda ach gan éine sa slíar. Is I gnóm seo seas fearr leis dul ar cuairt chuige athir, gan ar dul go san áit ach banaltra nó gá atá róchafa le na gcuairimí féin leis sléocht de ribh siúd. Ní raibh sé riamh ar a champóir leis an orm a tugadh dó. Ní bheith grada mar bibrant air mar a sóldó go má marach a athir. Éana ó cara a tainimetá armsa. Well, sin an tainimetá scrífe ar róla na scala. Éana cá a thugann na daltaí eile arm an tamar fad. Nar a bhí muid sa bhain scal, bhí sé don nás acu bailú timpeall arm sa was an na scala ar maidín agus ará se bhile tróna. Chanad siad an bhéir sa seála chéile. Éana cá, éana cá, éana bréana, éana cá. Díri sé das nar a dagmuid an scal bhag. Jimíon tóra a chhuáir a lasaí. Cabbaide le héin an Garda Costa. Bhreanna Catrína nón ar a bhharighnamh mór lia. Measta bhfuil sé fíor go taobh sí an. Well, jammid amach an nocht ar sa éon. Agus má éiríonn ar pictiú go cheannach bháil chun muid suas ar YouTube. Na lead sin a chur in geallinn, tá siad a géar a crothú go raibh isteán. Beidir nach mé aon sean eile an. Tá scéal gal thart go bhfuil tógálaí mór le rá ar éis an áide cheannacht a dús bríd. Le brú nó óstanna dhéana as. Tá bhí stu an dheata ag seanstáisiú na Garda Costa bhí Catrína Feidir ní láirta le na colcearar bríd agus a gara éon. Bhí an stáisiún nó an station mar thugtaí go ná site go taobhsúil grúama ar a gruc os cína bháile. Sin bhfuil buna bás mór, sé gahanana dhéantain?
Gyda mae gyda sefein sio, dwi'n mynd rhywbeth harama, fe siol y lior ela o gynnynys, so i'r mynd darach agus yn olaf Michael O'Main un chat yn is, le lior yw'r darach saif y hiolwr, agus gyda 100,000 maigaf. So siawr maha ras yli gilyr y chorja, gyda mil maha as y gyd sesiwn sy'n fi harfes blodrach agus wan man tanif gyda George West. Cyran sian ohas ar ymhyn, bant y fygwm leis yn dara siolw. Is sian chymrod i chymwyd, mi hyn agus darach, agus tyn yn chymrod i at sy'n y wad sir. Ach, sol y lw me hiliw pwy sy'n, tosio me yr nybr, agus sy'n ar nwych y fe cant ar garach, agus ar y chwyd sgrif nŵrachta, agus sy'n pys y byg ar off fwy'n liawr ys geni wai, sain. Agus, mae'r ôl am hyn, ar maid yn cyn chwi, nian yma eisiau, ag siolw liawr brac. Darach o sgoliach ar naniog o gwyddi. Ys toch yn nach go, agus nach wel un goch ar bel ysyn. Fos hyn, fi me geriaf liawr o'm hyn, yn meid ta jinti ege, agus yn cwheg sa tan gwn liawr sio is geni ege. Agus, fi me y gang sir ar y wyl sgrif ege, agus ta'n tŵas, mar as ôl dywyn. Ta cael ar mar ashtri hwyr, ta cael ar mar orsgeli, agus orsgel ta braha sgrifige an clerach ar noche an chianas lúche, go viscom gofil se seacht nach agarach, agus dúsni bronta ar sin ar noche dús an arachtis, agus dús lawan na bliana a gwada mi húlawan ar sin chwa mai cynna. Agus an noche an chianas geni wai, na bod leir an noche yn nyrru a char bronw dŵs yn arachtas ar y nyrru mas bwn mwchifna agus dŵs i hwlawan ar ymliana agus ifan le ffyr diarnas yng Ngalif. So ta orsgelte sgrifige, ta ashtach on GNTig ar orsgelte go hyd Robert Louis Stevenson, ta lawri sgrifige go hwyni oga, agus frastal an vla GNT ar sin chumai bodach an hwta lachna na masg, is leir gwil simmer lehige sna sjansgelte. Ta Scripten ag arsgwan an ar noche, gan na dîna mis dermad ar cosinitse a chor tús leis nabr sinnige, agus na rodi elo hyn del si se an liawr, agus ar no hyn a clagna ar an rahard go jojo ar y telefis. So, is dyn an ildánach go joa, so mar sin bwal am ôl ho beidir sgél lw lafada ein sin a chéad o'r ele a garach, mar is dyn ildánach amachas amachw, agus is cóhordeachas leat as na rudí iontach ar fad atá scrífogad. Nis maidir leis na haithinn sin si, is léir go bhfuil scilar lethegad san obair seo. Ó thosaí tú le feistío chunan, agus a foiil sibh an chéadú idir nó an ní, ach a bhfuil an dara clú an isir, le coppla bliana nuas nach bhfuil, agus an sin an ceithrenach cúlú ríomhach an sin, agus an nóiche an tá an héin, yn gofil se siactiag, a rist lawr a hyl dŵs, agus yn dŵs yn tiltio gymaithige, agus ta astia an vrach a mai sgrife ag darach chyrg na hahinsinse sa tra ar nóche Supplement to Irish Text Society nacha, lecht hog tú a gorcaig a garach, war an god gwynebe a wil sim ecyn o egus na hahinsinse, fechant ar nasi sin ege chomai, átin in se Ceas ar an obair ige. Agus ar y gerge. Ach, le dyrnus, tá sra, ni'n sam o wyl siar inch nog y sra ar sgrif agarach, newch ar me ceist o'r dynam, tá sio ienach yn ysg, me has was gwr amach, ach, tug yn fwy jar a gwyn am ra an larn a chugad. So, fi blan a jugad, agus derder ogad, agus nis tá saw ogad, no saif y brahad a chanwan sian nhw. Agus, is leganach a i'r sin gahan sgilta, cwyd y cwmni sin yn achile, Bláineid ar nóthe í chúraí Vic Gaire, agus banteach sin leis an traholtach. Déirdar ar nóthe scéal eile bhfuil banteach leis an traholtach, agus thoisí amach mar lungusmach Nislan. Agus níos saibh bhhanas le sreathile scéalt ar fad, saoigim níos mó le srean na rithe beidir, achas cinál scéal eisteachtú le ar bhealaí áirithe, meas tú garach, tócha go bhfuil eisteachtú le bhealaí áirithe, ach ar ríist a bhfuil cúlra starú le sin legan nóhailge casacht inína goile, agus an sin legan í sin a fós chud bheith ingine goilide hen siar go dtí réin na meánna gailge. Agus is díl sin mé darlam,
go bhfuil tideal eile curtha aige ar na cínse, náchlaí sénis na sean tideal, agus go bhfuil na mrá lárnach aige, bláinis déirdre agus níos sao. Is leabharála mé se. Tá anhród arm ógurt luh. Tá sé site go mún ar rí chaisiil félamí bhí crifan ach nó hib daracha léomh písa tásúlam a sé scéal héin nach mé garach agus bear bhád thosa bheith gáil léomh na mise bheith gáil léomh an méil go bhío. Ach cibé, so tá sé site go mún agus félamí má crifan rí chaisiil san am agus ní bháin go ria ach is aglaseach é chun maiid cinne agus nó bhí an cháil sin a ríthe chaisiil, mar bhí ar nóthe caiisiil lúte ní bháin le rithe ach chun maiile sin leis sin neaglas ar nóthe. Ach agus an dara duine sean chumrádaí gá chuid guile as áit ar bhena máth loich. Anis deirtear sa scéal a leagan gharach agus a tean leagan nó leagan an nuaghil go muiche, gnearna siad a neagna le chéile in áard wacha, sé sin gorá siad go neacha siad ar scoil le chéile in áard wacha, Niclín in Éimeacht. Bhí mis agus darach ar scoil le chéile, ar ollscoil le chéile in Gáilmh, ach an sin an mar am a léú, agus ní bháin go nearna siad a neagla le chéile in áard wacha, ach sin ar éon mhórd, ar éon bhí agus ar éon leaba an. Agus mula sagíonis ó chuimhní mer, níl sé sin, ní héon bhréige sin a churid in ar gá siúd. Ach fáca mé sin, agus mas mí le héin éon cheistú, heilú nach a churann faoi sin ar báil is féidir, nuair a bhés muid a ggóil fianna ar báil. Ach cibé tá iníon anmhrá i gcuile, agus gcuile beag an tanamatarí sa tean legan, ach saibhatarí sa legan, san leganach i istéanias, tá legan an san níhuis, chu déanach leis níhuis té go bhfuil a harach, tá leganach an déanach an. Ach cibé nuair a higann an bhí fellamí ar cuairt ar ghuiile a hen chumrádaí, nuair a bhí siad staidir an áard wacha, ní ráhas a dú leis agus churann si sin fatís ar ghuiile agus ar a winter mar níl siad ré. Agus is gá an áit a chur an áthe agus an chahar mar a thugtar a chóú ar nóthe don rí. So an job atá ag saibh mar sin ná, bach a chur rí tamil, agus an rud a éirtar ar a dhéanú ná fíorhrísere, fíre, uriel, a chantan leis ná rá leis agus é a chuine le thuras tamil go dtí go gurthaigh a thethar chuile cuiar a teach. Agus ní me géirann scéile bhiliúdaíh ach déanann si an job go Joe. Agus a scéal an go ranmhare, agus ar nóitá gin lí gohfuil féhin urin ag darach a scolaí, so fellan an réimse seo hó mar a miste liv mé ará, agus díanaan an bheanóg se díanann si gach éon leiscéal leis an rí agus ará nachhuí se nach gaiithfar go deas leis nó go cóir leis nó mar ba chóir go rí ar bith agus nar thugú fógra an am agus mar sin gur droch am íochta é amachchas amach agus déanann si gach éireacht é chur ó choras ach ar nóthe tá cursa scéala go dearú agus cohís beidir gur béis sin an písa a léas darach goin. Nis tá an scéal lán grin, tá is ábhar mór simogam sa é chu dhéantar aithint sin ar hen scéal, mar bhúnseir tá seantaithe go mar scéalta go chud na tréimhse seo a hagasc, agus bíon muid a bra ar nóthe ar aistriúcháin go béarla go minic taobh leis na bun legan chu gailge, ná tá agam nach éon aistriúcháin é seo, déan darach ó scoilí a chud sin gon scéal, churann si agar ar scéal ar bhealach ar le, churann si písaí brotha leis mar a bheit iad réim waith, agus ach is rud ar le agam sa é caithemarrá, mar gur rud é nachra an ar thuismis amach mar bhúnseir, is rud ar lethe scéalta legannacha nuagailge gona scéalta seo a bheán. Aithint sin si a bheán seachas aistriúcháin, agus sláire eile a chur, nó lúbeile a chur is sláire an scéal. Sin ggóil si sin déanta go héfachtach ag darach sa scéal se mar éon na gach éon chean eile ar thug sé faoi. Sé sin go mrathantó gur chud go tradiisiún é, tradiisiún fada,
agus tá tradition sin ahheote aige, agus ahheote go hálan aige, darlumm, agus is féidir lom sa gan éon stró an scéal a bheas agus a hiagbhail agus bheith pléiles mar chuid gan cláir sin. So bhhar am a chógáide chus a dhéanú a chríleat a garach scéalálan tá nealaíonn go hálan chomáid agus ní ceart gan an tealaíonn túr lua, eile mercado an taine mar Spáineach a bheith a garach. Níl sam céhéad eile gan cinál seo ibre tá díntaí aige, ach mealltar isteachú agus sé scéal an ngeallar nealaíonn chomáid cinne. Agus rud nach bhacha mis háach beidir go mis anúlach ar na seftiní se agus ar a meach an dhéantar chud gan obair se. Ach tugtar go leor spáisthó ag túsa leabhar. sé sin ní bháin ní hé go bhfuil an clúdach agin, agus ní hé go bhfuil picture a bháin agin, tá sreath ar bhealach, tá rins ag a tús. A chruthíonn atmosfér análan ar fad gan scéal, agus a thuann sa seaachmuid, a thu mis isteach go bí. Ar nóche tá an teanga go hálan, bheit hí a dréimle sin a ríist ó garach ó scolaigh. Rud nach bhfuil éasca, mar níl séir seomlan agad, Cá tú géirí bheith dílas ar bhealach gan sean scéal, agus ticann tú gur bhfuil tú chur lúb leis a scéal, ach i g nám cinna tú géirí scéal héanaíonú de agus de héla héana chuir. So níl sé éasca an teanga lámh seáil breham. Agus bhí písaíonn se, bhí písaí de top ban an scéala sin sé bhuiis dégan leganach ar bhain tosa leas as nach agus mar sin tá písaí anna tá doiléir a gine sa lá tuniuáin, agus bhíart dálagáil hartar sin is rinneú sin go háí fuchtach. So is leabhar an álinne is sprálam go bhfuil se an, tásúlam nach é an cean dearie, díirn nach é, tá scéalta finite is fáiteach in weit, tá scéalta altacha fáiteach in weit, tá cean se bhaina spéidir le sean a rí agus le ríthú go mún, ná lagad díad a lámh, leanart agus chogáide chus ó choíleat, agus manam go mór an leabhar. Gur míle maithig me hen chumrádaí míal na builéime ó maidín. Bhí an bhirtein is staidir le chéile mo na seanréige in Áile Fadó. Agus hís cúplar chleig leis na leabhar bhfuilach an díalmuid agus thugach míal builéim dhiarmada gan chaithir. Agus cúpla builéim eile de chósta níos sin. Léamh an písín beag sin bhfuil míal. Mar a bhíne sé sin jabatha ag saib nó sao mailechar ar an rí. Agus tagann sé ag a buinte go bhfuil an rí ar tí imeacht. Agus ar nó ní héamháin sin nach an edit. Ar chluisteáil na lí sin gan rí rá fearracha agus híise sa díalat. Rugan inín ar phríon a eich. Gach mágat a éilimi uasal ar sí ná fergaitar thu ó ní dúil go rí bheith fearragach. Nílim se fearragacha inín ar sa féilimi. Ach ní trá córa é, ó is deire le agus is mór an deardáin is an duine an fuachtas an fleachán, agus is tuamh from an sneachta agus ní hóldúin cá slí a rachamid nocht. Ní fásach an tíir se de hímpel ar siise. Agus rát héin a ceannas is a commas a éilimi uasal ar sí. Inseod héin ní éigen go scéalta na dúthe segat inas gur lú de Eabhras faoi bhí a bheith an. Aber leat mar se ar sa féilimi. Tháinig ceathair íonaí ar a maile an tearach se caite, agus bhí an bia chógáin mór hímpel, nach an seo a phríomh a gcuid ar chorbe ach go méigean fisachar ar bhíróp. Donna go leor ar sa féilimi. Fóilart a siise, mar is measan á sinné. Sí an íocht a furadar an tochtú chuid go lombláraga líomhréan luí, an cearú chuid go chiil asna cránach
clafaí a chuirech músc na madraí alta den an drochhála. Eile go hanbhléin bhorcach bhíalach seanmhó agus an teas chuid go bháirín bog báte go bhinchirce bárlaisci a dás go níochttar agart áhóna nach wacha gríon na gaí an lá teabha go dtíon lá a bainehha. Donna go leor sa féile mí. Fólairt a deirem is measa ná sin fósa ar siise. Ní measa ar sisin. Is measa go mór ilimi uasal ar siise. Mar níor fríú le chur le sin rób ach irid stíhan féleán go im géir glas. A marstriú in imleán óid éignasta. A tarniú trí bhéal balán vig bársí agus a calcaú lair cham chéanangach líochailí. Donna go leor chailín ar sa félimí. Fólairt a élimí ar siise, fólairt go gluiseú is measa fósa, ní measa ar sisin. Is measa go mór fada élimí uasal ar siise. Mar nuair a díire an cethar, bacach, únseach, cearúch agus geocach, an gutí salan ar siúd. Sé dúirdar lo nach ra aoní an ar a gurí salan, mar a gurdís ar a deanga é. Is donna sin go deimhnas go dearfa go te chalín ar sa félimí. Ach fólairt go fólín a élimín ar siise. Fólairt a déirim gníonn sé mar chud céad a bhí an ólachab. Sé ba dheochób in íon bheagán bhí sin, leabhraín lábach go léis go locha léin i meadrín fochiil foríisiil a rinneú go chippín dóte fearnóige. Agus ba ála a bheán agus ba hirime uachtar agus as críocha cíanna cefiocha a tugua. Seamus agus bégan bráthir do ghuiile ágáil i ngeáis an mia nó go níochaíad tharigad a gealú ar hon. Tíide sin agus nánach na chalín ar sa félimí gur choisric é héin. Níl sam céad a dhéana smeile, ó ní thugann tú slíomhúin an imachta nach an fannachta. Ach tá marón chlostí na seam go a cheasach is de cheisnamh agus is mithidún imacht ar sé agus lúise ach chun siúl. Agus beidir gur mithid domsa stopan sin. Gur maithagaí. Agus an sóda gurmud cinál gurmud builte ó híomh chloige íirime ar an géidir meile as a céise péin hacht níosan seo gemáid panel a dó. Mas bhfuil bhar sí go compórteach chumar tús leis seo trúir scéadóirí atá som chuidecht an seo, casú láhasarí cúpla nómad a hin, nuair a seolú i leabhar nó ceasan chuit. Tá sé reisiliam is le chur faoi dhíon cheisnamh. Thógáid a déireann. Lena híomh tá Eilish Neandón údar sí scríomh filan seirse agus uaiscéal agus tá an dara uaiscéal ar na bocáin in iseice. Bhí se go áram héin an dréach an uaiscéal sin a léamh mar sin be dtína beíon caintíí ar sin agus go dtíhann ar uaiscéal tar na bocáin ag Labhrás chomá. Agus an sin ar glíhan clé lug tá líam a cóil agus sé líam údar na sratha cáilir le sin an letir agus dír straidseile agus bailach na Spáineach. A chomáile sin tá airde leabhar scríofaige tá an chain agus a dochtúr áthas agus go leor eile. Agus tá se go, well, níl se go leabhar nó líam i léamh mar tá se go chuine ábhaim. Lábhrácí. Tá méideart feici am agus tá méideart cloistí am agus be duna bhíon clé an sin chumá. Agus beidir mar sin go dá sumad le líam. An leabhar nó seo ó thar na bocáileat. Tuairmuid an mínatóir. An mínatóir.
Ní an éine ar bhealach, tá se an éagsúil ó an litir agus sra na litrach. Is cosúla I bhd le an chail aber mar leabhar. Aber an chail is síthar tá sa gail a chudan well a chuim sin cin proto-úrsceilte na meán ise cultúr na clódaireachta agus na leabhar ón Renaissance agus fiú ealaí níos déag. Cuim sin tarnúdéis na lug sa leabhar sin. An leabhar nóise tar na bocáin aige is tá go bheith tá cinál cuardach san tradiisiún agus sa mitas a bhhailm leis an mínadáir Cén chi bhhaing sé sin an chainú, bhfuil ceangal idir an dá leabhar bhfuil cechar tháinig tú mar sin. Gur mácht garach agus mail an bhain seo agus braham se gur mis be ceart bheith na cornicationí ar bhádach, mar tá leabhar díreach feilsteir ní réon an feiltí ansa. So barrán am ceir cad a chocart saoil scríomh. Tá ceangal idir an is magar thugtaéis sin faoi deara garach mar ní mór an den leabhar nuair se feici agam. Tá muid a caint níos an aimse caite ar nó ach tá mis mar scríóir a caint nó ag gobar san aimseir láithreach leanúnach agus tá darach go bhhailshaint leis an leabhar se caint san aimseir áistenach. So, tá an ceangal idir dárod, mar tá mínatóir ar nó imi ar stréis sa labyrinth, sin an áitir ar chuileúé le go mar chuilegan na sábháilte ní mar sin bailicha. Tháirla sé mar seo an leabhar tá mis scríomh sé dírbheith áisnéis an bhíótáir agus tá an scéal an miltas chuileart an stair, tá sé bunús cín. So, tá an mínatóchan an scéal ceart an ísne insint. Ach tá sé ar stré agus ar nó an léamh sir Meliant agus bhí lehéad I lorga rucht an téagnéfa. Ach bháin gur thug sir Meliant an cosan ar clé agus bhí sé sin tobaisteach agus ní bhfuair sé raibh riamh ar an suitheach néfa. Gaidóg sé an cosan ar dhéis, bach sé slán ar sábhailte. So an mínatóir lot, tá irid sin castíochtaí agus lúbanna agus cearcail, etc. sa labyrinth, agus tá sé gofa an, faoi láthair, tá sé gofa an le hartar 5,000 bliain. So tá 5,000 bliain de chuimhní cín le chuirdá ag an mínatóir, agus sin an fáin nach bhfuil mór an go leabhar feicile. Gur mágad líam. Agus spéisiúil mar sin bhfuil rána tú an inimse an gléasán an labyrinth an bhfuil foilim bhfuil baintigh gisio le foilim an uaiscéil héin nó cén chluta bheits an uaiscéil. Well, seo a gis leis an labyrinth de réir síthe áirithe agus go leor Fineadha ar seo agus tá sé luaite ag Homer san Iliad agus tá Ceas nuair tá Ceas cáiliúil sin ar scia I Cilis, tá Ceas ar an labyrinth a thug Daedalus do Vínas nó mar tá ar sa bhean réile Mínosa hí na seanréile anmhaith ag an imirtas focail Mínosa thug siad ar an rí Mínas. Ach, tá dása an. So, séirt a gist le dása ná coscéimen a tú coscéimen strófi agus antistrófius, mar sin steach amach, etc. Bhí áhar ag an na seoladh sin frisis. Is comach. Ag Fernanach an spáil. Ag sabtáta. Ag ag an mar sin. So, tá sé, tá leabhar lán do sin. Agus coscéim ag tá sé cosa leis na damsaí gréagacha go bhfuil daoine bre lábhar a chéile agus a golas mar seo agus bíon duine cinneide is tócha stúrú an damsa timppel, etc. Darlam sa go míiste canna, versaí, etc. Tá anna chuid a gceist leis an damsa agus so tá múna leis a gceist
PC geara, beidir chuid gona PC ní suide ná chéile, agus is múnla atá bunaí na cos céimena a thóga muide leog sa síl a ceapmuid bhfuil muid go láite cínt agus sin ceapmuid casaráis agus tí agus casaráis. Is cosfa go méocht amsa mar sin a dhéanamh i neisceart na Frankia an farandól. Is beidir go se go dhéanamh fós in átaí neisceart na Frankia, túisceart na Spáine beidir ús Jackson na dáid. An canál áta bhfuil an teanga románsach Provençal sin a labhart. Agus timp. So tásúil am go mbeidh an léthór cáilte I leog sa leabhar seo ach fós go gas siad an leanach asúil go muir siad bealach amachchas. Agus ní gá gúioch. Am cínti go an ceart a líam, am mis mé héon cáilte. Cur be ceistart sa disise eilís. Maidir le firin seirse. Is dóigh gur bhfuil mún le díormheithsnéisiúil leis an uorscéil fictional seo. Sé sin rá go bhfuil tú caintear ridicint a bhhair sa síomh céine in bhhair tú héin, aber tú caintear bhréad, tú caintear bhleach lia san 8 agus mar sin de. Agus go bhfuil mar sin go bhfuil go leor buntáistin sin, go an tarint de chleachta persanta na háitechaí, riine, rudí bhí tárló, imachtaí na nochtúdí san níchadí aber im le lia agus mar sin de agus a gearmán. Ach má tá buntáistí bainteis is cinnte go leancaisí freisin a chuirt ar tain. Go teornaí an mé nó gatú bheith cuamachan sin gan hiocht róthar an chráibh. Well, rud eisteach a hálaí an soanta nar sin tú sríomh faoi de tarns go pointear de híal. Cuma tú go leordaí agus be duine cinnte léthe agus ceapa siad go bin rud a hála. Bhaint atálinn sé chuid hain, sin tú chuirsí íntacha rud agus ceapan tú hain go hála sé, so higann go dálach. Ach ní féidir rilí bheith smaoine fan rudí sin, mar ní hinna bhíon choráiste agus tú scríomh ach rilí bhfuil ceangal má déanta go tíir an ráir chuna beidir go tú smaoine bhar cáisnú gearm mar bheith sa sconán, Better sásta Máire le ceangal má rud leanúnach nó beidir bris agus sin na cinálach a rudí met smaoinehar na riire agus ní dá go féidir le bheith smaoine bhar na daoine eile agus ceart si le ceapach rud faoi a bhhaine le charachtar ná má chumú charachtar buí ar rion daoine seachas ar chuine bháin. Well then, má cheapan duine go bit sin í tain deir tú luchas Dynnu cyn ar fada fi gestag tá tú you're so féin mar túirt an tóran nó ní marrá cyn sa bé ach cáirn sin am nó mai cyn tú rud a hála in scéalta bín scéalta nó rudí léim freisin mar ínse agus nó mai cyn tú rud a hála do chuine eile agus seachas an duine go méidir graine go dorthab. Sin tún sé misisnach chuid an ruúna scríb, mar tuige dún sé seúr híon ru sin fearfinn duisenach, bhí sé fearfaí go leor daoine eile, dá bhrí sin ní ní ar bhealach ní éú bheith chuimú ar ceart a cheappas daoine ach tá go leor bhíon ábhar vin choráismid. Se bhfuil nuair tá bunús fíorneach aber le scéal ó híomh am lugus chuilehoirt. Má bhíonar san sin an gearra dhéanana gearra ceangal maithe dhéanana de réiclíí bleirtú, nach bhealach nach míon an éidirime teach salach ar an bhíorne. Well an íirne, sin íirne an íirn rud a chrochinn stosan hí rud a bheith annach an rud a chroí stosan bíon íirnach sin leabhar í rud a bheith an so tá bhrí sin, I mean, suílim beidir nómarcám a chuoinú ar chrut mar hampla an leabhart an cantan tá me scríban is bhach se ó na blianta siar. A bhí tréimh se ama de bhach sé an choir le Portrait of the Artist sa méid is go bhfuil agus if mé capan se bhfuil go gaithn na chúd cabbat le bheith agam, mar go bhfuil na chúd cabbat sa leir sin ach le turnastor mé lecha tá mé gur 16 bheith anach sos com má bhí chúd cabbat le sin mar bhí cean amháin sa láir, bhí gairí an agfir bris an áidir sa láir agus dáran ar rudí eile ach bhíon cléanúir beidir an síimeag na struchtúr rudí agus ó gach seans go leanana beidir pí ar leis ach ag an am céanna bailach é freisin de
tagan ó dí sin freisin seachas a bheith den scéal hain ach rudí eile timppla so Grumad. Leis Labhrás, cean chuit ní scéal agus órán. Ar bhealachas cinál patrú nua tradiisiúnta sin. Is léir gúil ar an bunithe, gúil an scéal haon bunithe nó bhfuil fuilim an scéal bunithe ar an ná nó an tuiscin seo gomach ní methe go gut. Mar sin gur bé an ná a chrutha an scéal ar bhealach nó agus a chrutha fuilim an scéal. Agus chula sin rud nach ró san héin gur bé de hena ar héin a chum bóid ní lucháin ar nó an tórán. Sa gás se tá sean fuilim le an nua go seanóidem an úsáid agat le scéalach rathú. Cé dear rafa sin faoi an nua scéalneoireacht agus fuilmachaí atá dar le dtíine seanchaite ach gur féidir úsáid ríist an tórán chuir gás. Well, stoig faoin órán ar éach go gahanna rá beidir go me beidir déimlíon a gúis gablín dé gúisneach me tresnar bhhailochan iris leabhar nuachtáin ar óráin me hena harán, agus has me gá léamh sin, agus béad nach léon choiribéad marach go raibh an far léirí loitilób, agus stoig go binne chur ar bhealach an óráin me, agus gur thug me santas an sin gon féirsaíocht. Gon na scéalta aontaí na maníorne gláán, seachar sé bím sé pléidir sin eisteachán agus a gasistú rud i détaí rá tá tar. Ach leis an eisteachán dionanta do bhíle díal a rud a scríomh go deas agus in léite ach ní lean smachtar céirde tá tú scríal. Agus má tá náidíocht sa món teanga, sní náidíocht a chasbhéid san eisteachán. Ach an go chéann sin tá sí mo cuimre am hena úlman an éon rud eile scríomh chu rud am eisteú. Agus thuchar me cinál rinscéalta dearra scríomh, níar me gur a nimar caibre chur am héna gnáam, agus bhí me gur a téama, agus ruíoch ríd an máileach an scéalta. Agus haid me ús le cúpla rud, má de raní bóth me chola cheanna is ar éis go mé gur a dúsáid ríist. Ach tíocht na me le ní scéala chuid, agus sin nach in háda se, go banúsach go meach ní scéalad, agus na bhíon na ní scéal scríomh fan sin dur bhhail a ché déala deala mar goirbid chlásúr leis, agus an nó chun méid choláiste blianta fádachan, agus bhí na trí rán agus órán an, so dur bail mé nar seach má órán nach chuir gíre. Andes. Tug meid sa líiste líam, nuair cuasaí stíle go minic leat. Sin me titlaí scríomh léamh Irish Times faoin stíle fantanmha, agus lúta go minic léamhheasnaí a hir an cuaramí an tú go chusaí stíle. Agus ar nó ceistí sin líon dó. Feictar an héin agus mé léamh hir ghfuil an írinne an táchtchaid, be dú caiintear cuasaí perspectíochta agus leagna íagsúla go níorne. Ach, is háradíad a hagan salachar chéile go méid nach a stíl agus fírinne. Ní heb spéisiúil mar cheistí bharach ní heb go dagann si tresna chéile chorabe, mar ní féidiring breanú a rudidir bé, ó hé na fírinne go ach ó náte bhfuilmuid ón perspectíocht tá agan rús is minic dearm le mína aber na bhean nuair a héimiid amach i béilí, go muid a gáhíil an difriúil. Bhím sé breanúir amach, agus bín si sem breanúir a bhuiineog amach letá. Agus ce mar a chéile bhaobhse, tá fírinne na hócáide seo. An difriúil, domsa ní sé níor ní chéin, ní tá muid an áit chéalna, ach an réir go tágam sa orise. An difriúil an réir cála go tágam thus orin an job. Agus an stíl freigraíonn sé, bhhaile me cheapar chuma, go bhreigraíonn sé ar bhealach éigean de perspectíocht. Agus beidir go binne bhí géis leis an gail gur stíl cinál meanaí seachbunaí chuid bhathir an leabhar brach,
Dean cuaigh déag, aber míle ceirichéad nócha, hí an leabhar scríofa mar hampla, seanna móideacht, hí tráptaile cuasaí faoisteanna an, neach mé chu mé duine teach sin. Chomáile sin bhí an automáchia polyphili dúach feilsí san idáil gan de leabhar móra an Renaissance, etc. So braham se go bhreagraíonn an stíl, bhile me cheappa, go bhreagraíonn an stíl don perspektíocht, ó na deascrí nóireachta gá, agus níd mar a go léimrad den cinál sin déanta agamsa ach íireacht bhéidir, go bhreagraíonn an stíl don perspektíocht. Agus is tríd an perspektíocht bhile me cheappa go dagamid a bhíirní nó cibé chuid go níirinn ar fédling teachtara. Maidir le Alan agus an rud a dúirtí tá rud ag Alan gapan sé sa sé anchatíanta agus ní aontíí a thurbe leis. Catú do glóir héin a aimimsú, agus cean do bhn principal Alan ná go náíonn tú an duine an fersantacht ón stíl. An Buffon a dúirt le stíl c'est l'homme même, an stíl sin an duine féin a labhairt na stíl héin. Bhile me cheappa gur bé bhálairt becheart a bheith fír, tá an stíl a freigart do cibé duine atá i scríomh ag an am sin, agus maidir le mar glórsa ní le samsa deal céirt a héin, ach braham go méidir go rud é sin le seachaint sa scrín áireacht, seachas a bheith gá chothú ach rachama. Tá, ok, sin é arach. Bidí go mé is céan arsa eilis. Oh, gosh. Maidir le cuasaí stíle, nuair hagann tú ar an bhocail deas ar an Albert álainn Chultúrlann. Brásásta le píisiid mar sin. Well, 52 fabul. Yeah, but níl sama take go mar an abertáing nó an minic go leor. But ar nó, yeah. But béidir an rutin faoin bhíorn uint airim ní béidir níl sam mar stíl leis ach uint an éicin pátrún teachta rud. Agus go méid duine míocht é hachad ach ag nám céad tá tarantán ach just go méidir sin éonar go méidir go tú gimacht béidir an íorn mar goil tú dul a dro pátrúna cíns. So béidir gur stíle sin nó gur gnéig an stíl anú pátrún ach just uanta áráid stoppa mé héin tá tú bhaid déine se díireach mar tá rutse, tá tú go éana trí an úr agus tá tú goil sitir sa san ó sin ó just béidir éon is ríist ach gan uanta airíonn tú rutse stíl go tú gairí dich lí sé a chuid a héin go mín an sort siir go sort mar bheith órán be go gúil agus bíart stop. Dear me sin a bhí duine ar seart, gur sé rialdalta dro gur a bailach bhí le, so ornta bíart mena stoppa. Ach nach chinas orscéil an ríide is formlata an catha tús agus deireh leis, ní an agus an síl, ní bháin gus gathú deirechar le Albert agus deirechar le Alt agus deirechar le Cabadil a catú deirechar leis an orscéil agus nach pátrún ar fada sin? Siúr, ach béidir just beidir scéal a bheith tíbhiste an rád, goil tú béidir a dhéanana began began in rón nétan rud a cíns. Na tu go táíon is ríist agus béidir go Henry James a dúirt béidir nuair ná raibh leat sa síl, béidir an trochtú sé, ní gur rud sonnach, go raibh leat crotach ar tá sáú chuid féin. Ach mar sin héin just bé an cuiplinn an, mar rud é gur féidir leat níos múna bhile. Ach ag nám céine tá sé an, agus ar nútá rud héin agus an ruid sin faoin na capslí na búg ná na seaachnú, whatever. Ach chud cúnaid sin freisin mar chuinn se díirinn se bhar ok, tá tosan is nu me goile tro déir atá bíon go difriúla go déir béidir tú simú suasas nó. Cinn cáhfuil tú sa rud, bhil tú lár bhfuil se mar bheith áhain bhfuil se. Bín tréthe difriúla chuide difriúla goin le béidir. Né, Stíl. Go gastra seart hain ó hí cuasí eisteáin a chomáile cuasí scríneirta. Dús gá Albert álainn is scríomh fiúil ag nachhfuil álainn. Tá grána nachhfuil tíoch salach ar bhíar na galcit. Ó, déanana mena sin. Féidir Albert álainn is scríomh ach ag an nám céanna
nach léadú sé rud atá a hálann sin. Gharíide Dá mar cuiúna sé rud a hála nniuh agus nar rásúla beham leis. Cecha granhar agus bhí an pí scríomh ba héin ar lé Máire Ní Neachtain amachcha. Cheap me se gur rud í scrífa go deas am grab ar gan deáchain tean agus mar sin agus nuair a chola duine cinn eile a léamh agus chola goin eile gáirí do mar bhain. Ó cheamh, ní as an gruiste. Bhí sé ráit et gru se granna. Ach stoi le stíl agus mat gur Albertías a scríomh. Nach gáchad bheith cuimnú gaíre ar céir do tatú rá a chu gcuoinéar a dúa. Agus ní man an ní smúr á faoi ní rud a nearna me chuimlúid beidir go líamanis mu ar an na henolí an ní smúr á faoi sin. Irma art Irish couple of focal rá faoin leabhar nó tarna bocána. Agus beidir an ceangatáid ar an leabhar nó agus an leabhar tá léitein fill seirse. Ceircadó. So, seird bhí I gceist ag mi scríomh dosach nar a galua hééis filim seir teachta amach ná réimhscéal. Béidir na chúg bliana soladánnig seirseach ag an teach. So, agus mar sin agus í go más ní gohalt mar deirtha achan sin bhil se me goach se simúl chuirsís ar híal hisismethirí líise, mar bhí cosalachtaí áir atrab sa dréimh si céine na chuúg bliana solar fósada mar deirtha. Agus bhí cosalachta bhúidir le chéile ar choleiste fósadar go thóg agus bhí cóirí ceiste béidir faoin dá haidir etc. Then chud me féin ach bheith sé go das sola gur chuig fáilse beidir adarlúd dhéine agus seo a bhecha anán mar idir glún bín láún ach an sin bíon cháiste leiste idir an dá rud an duine tá fásta sa cheanna bháin agus nachhfuil sa chéad teán agus bin í lís a hín méid go scríomh an leathnach nó thó mar chinál adarlúd. Agus rud a hálan águrrás sin isteach I leabhar nar hasam me síomh riomh sin óige líise. Agus níor hasam riomh scéal óige scríomh fáda sin a bháin ná ó bheoh mar a gúnaí má go faoi mhama bín mit fós. Mar nar head siad scan an deir si bhí sé andeas nar bhí siad óg, grúig beg film, bhí ar ri go háling a chan sin le dása ar suas. So agus in sin ar ar jazz níos mú. As níor hasú bam tar céile scríomh mit faoin duine óg mar bín siad jazz agus ní. So níor has me riomh an scéal na scríomh agus mar chluisin daoine rá bhfuil brúin scéal seo an dá lehanach sin agus. So sinna tá an agus nílan tá dá scéal ar fós le tíocht agus beidir míhar a had bhí méidir se agus sin nágra ri trí leabhar scríomh agus an gúir mar ceanna chríochtnú ach sé idirlú a bhí an idir an dácheam seo. So agus mar cinálíonn cosa le a ríis mar an fórseid agus ach gur thosam. Néana tosa tú le rud mar bhúmla agus in sin réir chéile socha do rudí héin as. Achas meile múlé a hagam mar hús faointe agus an sin. So sin é, so neir le na hasam scríomh, so tásún go meile go tasún chuoine nó agan se. Can agus bhfuil bhí antóir ar fill seirse. Cur me I cheis céanart ar tain Labhrás tá dúscéal nó dréocht go dúscéal achtra bhá té nó taí léite am héin agus úscéal an neamhchatíanta neamh nach difriúil tá an úscéal seo. Inis bhaint faoi. Ní sam céird cheart am choirtarrán is nó na heart. A déire me tá seach má maon seachta ba deire. Sead a chud is smaoine isteachach le an gur chola me scéal gur thug Joseph a bhar me té Ísa Chríost go Glastonbury agus go bine bhíons na blianta go óige Ísa Chríost nach bhfuil sa tá a faoi. So chun mar steachach le an céirt faoi gáide go te go héing agus churchan me ára bhá agus go as sin tháinig ceannim Joseph a bhar me téan mar níd a géine cé ar me téan. Ach buin an smaoinú
agus sin achar tús leis ach dás se as sin agus ní contar híal chrístanna tá ar a gcuisin ach go méidir gohfuiln snáhasin ó riomh tríd agus béidir go meid conspóteach mai títara. Ach sin a smó bhí me díústeachir na bhí me gear se thocrú is síl bheitchan gáhíle blianachan agus tá bréagstair go leorán tá túide dánan agus na fómóí agus na tréfanna éagsúla seo ar fad ag an nám céanna, ina bhna ag an nám céanna, agus tá tairingreachtán, agus tá an tairingreacht chun fírinne. Chumáile sin, tá rá gnéháin go tradiisiún chun na márán, agus sé sin gur sa bhara go tháinig na conéala, go gaola go leis na rúnta. Tá míúhar sin, tá drámhaile Dr. do Mac na Mararb. So tá drámana nach daoine iad a chur drám ar neachad déanúla iad. Agus, so agus tá bréagstair tá cin tainine an túir lua scéalta le loganimreachaí nach bhfuil fíor, ní sam cin tainine an tá focail téirmó cinnte se. A chuir mar a gcuis gunn téimeach churmacha gur cheantaráid néirinn bheith an anháiteach i enachta. Dín senachas. Dín tenachas sin an ceanna héin. So, chuma, beag gan íonach ar seo, rinne me íoreach cinál rud éagsúlach rathú, béidir gur go mo chracha héanaan is seo, cinál chuir ceangal religiúntasteachán ach feicimid cechan éidir leis. Seans go mé ar an slachta chu éis fós. Túr an teidir le ríist chuin. Achtra ára taia. Achtra ára taia. Bí fear me chu sin leis. Agus i líam, láir tú hána ar an mitas tí fíor go cé nó. Coppla focan faoi neabhar. Well, bí an anchaintear na leabhar staire agus fair play huiite garach na leabhar stairínta atá scríomh agat so bhí an seánra se gaíhrú as ar maidin bhí mar caintear na seánraí agus bhí anna caintear na seánraí difriús tá barnaí an. Ní cinnte buich mór le díag bhfuil barna na bleachtrachta a líon na mar hampla ag an agus ar meallach hain sé sin sa gan dearnamh an Pábáite an cás na man atá faoi smacht ag na fér seag vín sa géirí iad anraháil tá scoil si pósta leis an man tá smachta go mar agus é sin na íosteach le scéal bleachtrachtas. Tá muid a déanamh go téandó ag sin go bina ceartúní ama. Ní ceartún caiimiid fictionóíocht a bheith mar atá le héit sin na méla, bhí ceartún an bhelan sé sin agus mar atá colm trééis sé léir le fithe is féling ar goitéine dhéanana gan uorscéil just tóirpach seo. Ach, maid lei sin an rud staire ó méidir dear Labhrás an sin, s méid tar bon agus fecha go siar atáid táid in is réimse na miotas an starfáil tíhíú. Agus tá sé sin dáchtach agus bainan sé bhealach leis an obair tarsú agus a garach le sna hapóí agus na a insintí agus dúir me Johnson mar an pláháin agus néidir grástar fergal béir. Agus dul ar bhealach isteach na miotas, agus ceirtá siad ar goid héine dhéana díobh sin freisin, ar goid scéalta héin insint. Agus an rutá fáiteach agamsa maid leis an leir seagamsa faoin goil siar go dtí miotas na mréagach. Gúil miotas eile fósán atá an rih na Hindeorapaigh, rih na Gael, agus tugann siad an Maria go búta siad má tá me gá hena me gceart an seandálaí. Tá an tean Eorpáin agus be an cultúr vinse agan siad agus muintir na Danáibe a bhí an rih an gapel, rih an rá
agus rih a hain dó trí sé sin níos an cin tam go bhíachn, agus spéisiú go leor braham an cultúr gréagach sin a dá go rion láidir tá beo fós cultúr na Eorpa gur agus focail gréige sin san Eorp. Ach an miotas sin atáigna, seans agad déin sin fíor annach chuid go miotas na gréige is sean miotas atá. Níl sam céimiid do sin atá fíor a gás na héan dó, ach má léamid aber de Festival of Lunasid, tá muid a caint faoi miotas eile ar fádan sin, nach bhfuil ar fád na fáil ar fád mar atá sin aber i gachhuí tuirú nó na scéalta bhfuil tusa síseo gharachtar. Go méidir bhfuil miotas eile fós agin. Agus so tá muid a gol siar, so tá sun go néireáling Labhrás níos. Gur mágad líon agus gur mágad líon agus gur mágaí I leog ach salim is mit báilm íre ar thoramla teachta níos an seo tá scoilemuid an penis agus gur mágaí leog ach íre ar thoramla teachta níos agus an seo go pódium. Agus is ceann bhaile agus ceantais fada é agus an chúis go bhfuil máíomh san ágrah darach chuinte méal is fuidim agus fídanna agus tunas mar hinship san an aglah an chéile. Agus is dócha an tígur féidir an idir úsáid chun rudí an nachta náfud fiúáid amhágad go mííon an idir rud ar le an go dúgan an fuidim rud ar le I géad den é steoid. So is dá é se in madrucht aicinta agus tá sé 6 Now ar chuimh bheith níú fidíochtta an áirchuir ach tá sé 6 déanamh ní dá grá is anamdó agus tá sé 6 banathe ar bhúla na fidíochta pátúnachta a hagad ón seanaré ach tá casta abam, so hasúla go go meisi do mána leanúid se cheadú go mé léamh bio, so súla go muine sibr daigent as. So ní dá grá. Is fada beit síal chuíthart go hiíochtar chiaí. Ar a bhóthir íorin tanna le bailachráí. Tíim rúthaí go dúrach a fanna ar bhanahas ar chiamh, ar fortathe ainte ar bharí nó maríis na chuamh. Siúd mar a rigan an eile tí cheartláin húsgréim. Siúd mar a siúrdan an fiamh chalhar bhaintí. Siúd mar a chachan cuairtóidí an daimhhart sa híl. Siúd mar a hnían an lína ar éirfort chiaí. Ó chuig fá áilecht man leisís nó rosibh go fíor. Cé geagúir gonit is mór thar talamhúr mian. Is faction an chlár bombéni is an fér an gní. Is na tréan bhuilte glíthe na séide ó bhaidimir. Ó bholach an áid ciúis na farige hím, lorab na gosa gimacht ó aim sin na bhian, an tulling féin bhuaid is féin bhuaid a bheith áisgead a dlín. Is stúrthaigh. Se, agus stúrthaigh na lígnach an ráithíocht go seaspach clí. Tá an list ina chulla, go séimh féin bábhir fó íal. An éile na strathh go cúrach ó cúrach le siads. Ar fortad ar ghartad na siúil ar cithe I bhíann an spéadhheal a dúiseach is stíochaigh a machol na brí. Ag uachtar an bhaile bhíomh mucaigh íorin ag síal. Siúd mar a laíonn go muir go caiisiil an brí. Crín díreach amachchas a bartach go tháinig I chéalas in eastal íon sléit tíre a ghlúis chuid am rial. Ar flanda fiar uastal hiarí a bhuachraig ar rách na spós cuining. Is micid dúine úlú go talamh da síos. Atá seasamach stúam a calamh a mna ghineal. Gasta grúamhreach daslách deisfialach chinneal. Stagam gar náta go choban ar bhaile na bhlín a chlúdach go míteach le cógad míse gan stí.
Sin me fé glúid in a glasú de knasta a tlúh. Éis mar baisteach mar anú mar Valentí bíomh. Gur má go. Go hála.